Amanyĩw'a atatũ katĩ wa 11 ma sukulu wa Yũmbĩsye Secondary ala masembiw'e sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti ĩtina wa kũũmĩĩa mbanganĩ ya lelũ na ngalĩ yoo ya sukulu kũkongana na ngalĩ ĩngĩ ya kĩmbene kĩsionĩ kya Katangi, kauntinĩ ya Masaku kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩmo maandĩkĩwa kũkoma sivitalĩnĩ ũsu nĩ kana ũkwata ũiiti mbeange. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na nurse ũla ũũngamĩte ũiiti sivitalĩnĩ ũsu, Redempta Samson, vala waweta kana ĩtina wa amanyĩw'a ala angĩ kũiitwa, asu atatũ nĩmo meũmĩĩte mũno na nĩmaĩlĩte kwĩkala ungu wa ũsyaĩĩsya wa matakĩtalĩ nĩ kana kũkwata ũiiti wa kĩwango kya ĩũlũ mũvaka masyoke ũima woo wa mwĩĩ. Amanyĩw'a aa makĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩsu kavindanĩ kala mendete mũsyĩnĩ wa Eldoret masindanonĩ ma mbathi. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa Yũmbĩsye ũla wĩ Kitui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakwatie maũmĩsye ĩtina wa kũkĩtĩkĩwa nĩ mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Katangi lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Masaku kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kavindanĩ kala mendete masindanonĩ ma mbathi kũya mũsyĩnĩ wa Eldoret. Ngalĩ ĩkonganie na ngalĩ ya kĩmbene na kũvingilita savalĩ kauta, vala amanyĩw'a 11 nĩmo makwatie maũmĩsye mai na masembwa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti, vala ala angĩ makwatie maũmĩsye manini makwatie ũiiti wa mĩtũkĩ sivitalĩnĩ wa Masii. When I arrived in the morning, I heard there was an accident, and we have received 13 patients. Nine, they have already been taken to radiology department, and they are back in casualty. Three have been admitted in the ward, then the rest are being attended with the orthopedic department. But they are doing well. Kwĩanana na amwe ma asyai na ala amanyĩw'a moo makĩtĩkĩwe nĩ mbanga, nĩmaelesya kũkwata mathĩna ĩtina wa kũkosekana kwa syĩndũ imwe nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Kitui Level 4. Saa 11 nĩtwakwata ripoti kana ngalĩ ya Yũmbĩsye ĩla ĩkuĩte syana sya music yendete ngalĩko sya Eldoret nĩyakwata mbanga vandũ vetawa Katangi, na nĩtwasemba vu twaitwona, nĩtweethĩa ngalĩ vau mũthemba o kakalĩ kaka katiti, mũthemba wa Kavitz, nĩkakongana na basi ĩsu, na basi ĩsu ya roll mala kauta. Ndeleva endee kwa avoid, yani endee o mwangutya. Tweela syana nĩsyasembwa general ila syĩnakwata maũmĩsyo. Maũndũ ma ũiiti, tĩnesa ũshughulikĩlwa bado, nũndũ no visa tuma ũkũnwa katika syĩndũ ila nona, ambapo uma ũkũnwa CT scan, of which twĩwaa twĩvĩe na twĩ na mbesa, lakini nĩtwa complain kũla kwĩ sukulu, na masya nĩmakũũngamĩa ũvoo ũsu wa CT scan. Ũũ nĩ ũmwe wa mũmanyĩw'a na ũla e ngalĩnĩ ĩsu na ũvonokie kũkwata maũmĩsyo ayĩelesya kĩla kĩmakĩtĩkie kavindanĩ kala mavikie kũya Katangi. Tulikuwa tumeenda music festivals Eldoret, alafu mi nilikuwa nimelala, kusema ule ukweli. Sa mi nikasikia tu gari imetoa sauti yenye sielewi, alafu ikaroll. Sa mi nilijishtukia tu nimeshatoka kwa bus, alafu then niko huku nje. Then kuna watu walikuwa wamefinyiliwa huko ndani, kuna wenye walirukia kwa dirisha. Hiyo tu ndo nilishuhudia. Nimekuja hospitali na nimeangaliwa. Mi nilikuwa na shida ya kifua. Sa daktari amenipiga x-ray, alafu nimepatikana sina shida yoyote. So mi namshukuru tu Mungu kwa sababu ingekuwa si yeye, sijui hata ningekuwa wapi. Amanyĩw'a atatũ nĩmo makoma nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Level 4 ĩtina wa kwĩthĩa makwatie maũmĩsye mai na kwendeka kwĩkala ungu wa ũsyaĩĩsya wa matakĩtalĩ. Syana sitũ ila sikwendaa mathaũnĩ, ripoti itũ nĩ ya kana syaĩle kwĩthwa syĩ 36, though mainathi onthe, nũndũ ve na amwe maybe maseleilwe na nũndũ wa time, but actually yu timu ĩla twĩ na namba yoo momĩa maitũ ma vaa nĩ 11, na good enough is that they are in good condition. Vai vandũ vena thĩna. Mateleva namo mendeka kũtwaa ngalĩ syoo kwa ũĩ mũnene na ũkene kũsũvĩa mathayũ ma akua moo. Ĩĩ, ndeleva ĩla motwaa ngalĩ ila public, nĩtũmũkũlya always mwĩthĩe mwĩ cautious. And all the other sectors, especially so long as kĩla mũndũ onthe e katika lelũ, nĩtwĩthĩwe twĩ makini mũno vyũ, nĩ kenda wĩse kwĩtha nĩtwolanga these instances sya mbanga now and then. Amanyĩw'a ala angĩ makwatie maũmĩsye manini nĩmavutĩwe na kwĩnũka kwoo na kyalo kyoo kya kũthi mũsyĩnĩ wa Eldoret kyathelela kũya Katangi, vala masyokethisye mũsyĩ na maũmĩsye. Kuma vaa Mũtongoi TV, twĩ maendeeo ũvosyo wa mĩtũkĩ. Ndilivota vilingwa mũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo.